Kuhagira TV egi kandi orikugikunda munonga. Onyikirize nsiime abareebi ba GNTV na munonga abahagizi bangye aba nibanteerera amasimu ngu obwire ka bwaba buraingwa ka tutakikureeba. Mbwenu hati naija ebyo okubura n'ahabw'emirimo kandi niinyenda kusiima management ya GNTV ahabw'okutuheereza akagisha obundi kwija tukagira ebi twashoboorora ebikwatagaine n'eihanga. Okutwarira hamwe n'ensi yoona omushaija kugira ngu ni international kandi na n'okuhiga abantu mwena ahi muri omu district za Uganda za Western especially kwonka n'obu wakuba ori za Mukono na za Jinja n'ahandi nari aheeru ya Uganda titurikwenda kubarimitinga nitubakunga mwije omu bwingi ebiro 23 tushemererwe na GNTV na pasita waitu omurungi Silas, Abanyakabare, Abanyarukungiri, Abanyakamwengye, nimuba nimuteera amasimu ahabw'okuba nimumanya ngu nimukunda egi tiivi, Abanyambarara imwe tinkwenda n'okukigambaho ekyanyu, ninkimanya, kandi tiimu chairman Omwami Toyota Michael, Chairman wa team chairman. Ari omu muhanda already ashemereire kuba hati atakiri hare munonga abe ari Dubai kwonka ahabw'enshonga z'ogwo omukoro ebi abaire nakora byona yabyerekyereza ariyo naija n'abandi abagyenyi bakuru boona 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 eizooba eryo gavumenti yoona erasiiba aha ahabw'okuba gavumenti ya Uganda gavumenti ya President Museveni eya NRM yo nekunda omuntu orikuba nakunda entunguuka. Pastor Silas tikugira ngu niwe mugaiga orikubaasa kukora TV wenka omuri Mbarara. Abantu baine esente zaabo nibazita omu mashaho abandi nibazibyamira. Ayanga kukora TV nk'egi akeeta Amoni akashoboororeraho abantu eky'entunguuka. N'ahabw'ekyo omuntu yaaba naabaasa kureeba yakora nk'eki akakora omukutu nk'ogu abantu boona hati bari aha TV nibareeba. Aba baana Douglas nibaija babashomesa abantu eby'entunguuka aha TV. TV emyaka eya kare ei tukumanya omu ihanga ryona hakaba harimu TV nk'emwe yonka mbwenu kureeba ngu hati na Mbarara Mbarara hati Mbarara teine TV nk'ibiri kandi egi niyo TV yonka erikuba eriho barugamba mazima egi niyo TV yonka etarikusosora abantu TV ezindi Noohurira ku orikuza kuzaho ow'ekibiina ekindi tibakumwendaho, ow'ekindi tibakumwendaho. Kwonka itwe aba NRM nitukunda kubaransinga. Itwe nikyo orikureebera Gen TV kwekwetwa FDC, kwekwetwa FDC, TV ezimwe because TV hariho TV ezikusosola abantu bo nibazimanya kandi etakusosola abantu bo nibagimanya. Nikyo orikureebera ogu owa Anta ari aha, iwe owa FDC ori aha, naanye ndi aha, n'abareebi boona bariho. N'ahabw'ekyo niinyenda kutwara omugisha ogu kusiima tiimu chairman. Mukama wangye Omwami Katwire na tiimu yaawe Muhoozi, abahagizi ba Muhoozi mwena n'aba Purezidenti Museveni, ebiro 23 twije aha gube omukoro murungi kandi gw'omutaano. Nimbakunga mwena mwije omu bwingi, disiturikiti za Uganda mwena n'aheeru ya Uganda abakureeba egi TV ahabw'okuba haine abaheeru abakuba nibanteerera amasimu. So obwire nibwo obu muchatinge, mwaba nimuchatinga enyonyi oba nimubuukinga mwije. Tukore omukoro murungi mwebare munonga. Yebare Mujuni Danson Obama. Kandi wakwenda kwegita aha puroguramu yitu Omushana gw'eby'obutegyeki noza kuza aha YouTube channel yitu GNTV Uganda ningashi otekemu Omushana gw'eby'obutegyeki noza kuba otwine kurungi live and clear. Amon ramutsya abakutureeba. Basebo na banyabo abareebi ba GNTV musiibire kurungi. Nahika ntwara omugisha ogu kusiima management ya GNTV na moderator akensuso kureeba ngu nimutweta time in and time out okwegyesa nana okwega omu mbeera yaitu ya buri izooba. Kandi nanyongyera eiraka aha bataahi bangye kweta abahagizi boona. Natungaho chance narebaho previous program bagambamu aha kigambo ekyakirayo kunshemeza ekyokugira ngu ediini nk'ediini tikwo kusiima Ruhanga. So abareebi ba GNTV irrespective of political affiliation, irrespective of religious affiliation, irrespective of sex, irrespective of poverty levels, mwije tusiime Ruhanga. Basically ahabw'amagara na n'okuturabya na n'okutuhitsya obwire obu. Omu myaka 37 ya NRM y'okuturugunya abanya-Uganda. So boona abariija baine okutunga enguru ahakuba kuraba omuri egyo omuri okwo okuturugunya okurimu nk'okurimu hati shuwari n'eky'okusiimira Ruhanga. Twara omugisha ogu nshashe n'abafeereirwe omu ihanga ryona abafeereirwe ntungire chance mbi omu constituency nafeerwamu abantu bashatu b'abazeeyi boona. Harimu abu kandi actually boona bashatu abu nkugambaho n'abanyabuzaare. Because omwe ni mukashwento wangye, ondiijo ni shwenkuru yangye, nangwa n'ondiijo ni munyaanya w'omwe omu bankurize. And incidentally boona bafiire orunaku rumwe nyomwazo kandi boona nibaziikwa orunaku rumwe nyenkyakare. So nayo constituency mutushabire. Twatungamu incidence y'omuntu omwe yareeba mutaahi we babura kwikirizana yakwata omuhoro yamutemagura omu kyaro kya Bushwere. So mbwenu abakuhika munonga haihi na Ruhanga eihanga murihereze shuware murihereze murihereze eshara zikumara ahakuba obwitani obwitani bubaire obwitani n'omukozi wanyu wa gavumenti. Because ni road inspector kora nikyo waba okwenda so so mwaba kuhikaana haihi na Ruhanga mugambire ngu Uganda abantu bari kubi embeera ni mbi kwonka twena eky'omugisha ebiro abiri na orwakota nyenkyakare 23 twena twije aha tusiime Ruhanga tushabe sitaane etuntumuke because Nkatungaho chance emwe nahurira preaching z'owekitinisa Omwami Henry Luke Olombi yagira ati Western ekaba eri blessed. Ba shwenkuru zitwe ba shwenkuru itwe bakakira revival omu za omu 1930s, 33, 34, 35. Batuzarira bayihamu okukunda Ruhanga n'okumutiina. Baatweta amaziina Arinaitwe, Ayesigwa-omwe, Asiimwe, Innocent, n'obu rero Amir Mujuni. You get? So naitwe twine okugaruka tukaemulatinga abo aba elders abaatwetiire amaziina ago tukukora ebihikire ahari Ruhanga then eihanga ryaitu rikagyenda omu maisho. Mwebare munonga. Okay, 31 nizo zarenga omu shaaha yaitu ya kana puroguraamu Omushana gw'eby'obutegyeki. Nikwo tukugitandika tutyo kandi eizooba rya nyakazooba nitwenda kuhajana aha nshonga ekwatagaine na aha paramenti ninga shi ishengyero rya East Africa. Ishengyero eri niriza kuba ririmu niba ririmu recently haberamu amahanga agarikuhika ataano kwonka ahi ndikugambira eihanga rya Democratic Republic of Congo ribaasize kuba niryeyongyera aha ishengyero eri. Omu ishengyero rya East Africa eririkushutama omuri omuri Tanzania harimu eihanga rya Tanzania, harimu eihanga rya Kenya, South Sudan, Uganda, Rwanda, Burundi hati na Democratic Republic of Congo. Omu ishengyero eri buri ihanga nirisindikayo abanyishengyero mwenda abakukiikirira eihanga eryo. So amahanga oku naagagamba nikwo garaasindikeyo abantu mwenda abaraashutame omu ishengyero eryo erya East Africa. Ebitenso ebi barikuba nibatensaho nibaba nibatensa aha bitenso ebikwatagaine na n'eihanga ri barikurugamu. Hati nka hanu omu Uganda nibaba nibatensa ebiri omu Uganda babitwara omu ishengyero erya East Africa bibaase kuba nibihwera abantu ninga shi abany'ishengyero bataahi baabo abarikuruga omu mahanga gatari gamwe na gamwe nabo kubaasa kuba nibahaajana aha iteeka eryo. Turi omu East African Community eyaroonkingirwe emyaka y'enyimaho obu haabaire harimu amahanga ataano gonka. Kwonka tukaija twaguma nitweyongyeraho amahanga gatari gamwe na gamwe ekintu ekiriyo nikigyenda omu maisho. Eizooba rya nyomwebazyo, Paramenti y'eihanga ryaitu rya Uganda ninga shi gavumenti yaitu ya Uganda ninga shi abakwebembera eby'okuronda akaruuru, eby'okuteeza akaruuru babaasize kuba nibahandiika abantu 28 abakwenda kutwara entebe egyo ya East Africa Legislative Assembly abakuza kuza omu ninga shi EALA nk'oku orikukireeba aha screen yaawe. Abantu 28 nibaza kucenceramu abantu mwenda bonka. Omu bantu mwenda abo, abantu mukaaga. Nibaruga omu kibiina kya National Resistance Movement. Abantu mukaaga abo batwire omu ishengyero eryo ahabw'ekishanja kyabo ky'okubanza. Emyaka etaano ei bamazireyo, hati bagarukire ekibiina kya nrm kirikwebemberwa chairman waabo Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa. Bakasharamu baaba bari omu kishaayi Kololo baagira ngu abany'ishengyero ba nrm ababaire bari omu ishengyero rya East Africa reka bagarukeyo. Ababaire bataireho ebipapura byabo nka munywani waitu Sezi Muyambi tibarabaasize kuba nibatunga akagisha k'okuza kuteererwa akarooro. So na n'abantu baingi tureebire babaire nominated. So nitwenda kwebuuza, abany'ishengyero ku bakuza omu East Africa, ebitenso ebi bakutensa nibiyamba eihanga ryaitu rya Uganda? Nibiyamba eihanga rya Tanzania? Nibiyamba eihanga rya Rwanda? Ninga nibiyamba bo nk'abantu? Kakye munonga aha omu Covid 19 tukareeba East Africa gavumenti obu eteekaho lockdown ninga shi okuguma omuka, abany'ishengyero bakagyezaho baarwanirira abantu bakye bakye abu barikujwekyera. Kwonka aba East Africa bajwekyera East Africa tibararugyeyo kugira eki baagamba. Aho niho turikuteeka akabuuza, Paramenti ya East Africa neyamba ki eihanga ryaitu rya Uganda? Kandi ntandike na Amoni. Wabare munonga omutebekanisa wa puroguramu yara wareta yara na parliament abantu obundi nibabaasa kukingajura speed. East Africa East African community ekabaho ija omu regime ya y'owekitinisa Omwami Amin ya breaking around 1976. So shortly omu 1994 ebiro 30 November partner states ezabaire ziri East Africa before Kenya, Uganda, Rwanda, I mean Kenya, Uganda and TZ bagaruka baikirizana 1999 30th November basayininga endagaano. Endagaano egyo bagifectinga nari shi bagiteeka omu force kukora East African Legislative Assembly, I mean kukora East African Community ebiro mushanju July 2000. So yatandika officially. Kuruga 2000 Rwanda na Burundi baatahamu ebiro 18, baasayininga ebiro 18 June 2007 then baaba effective baataaha omu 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 community 20 I mean ebiro ekibanza okwamushanju 2007. Shortly South Sudan yaatwegaitaho ebiro 15 okwakana 2016. Then yaaba effective ebiro 15 August 2016. Of recent tugiisireho egi ei barikweta Democratic Democratic Republic of Congo eizire kutwegaitaho ebiro munaana okwakana I mean yeah, ebiro munaana okwakana nibwo yaikirizibwa kwija then ebiro ikumi na, na kimwe okwamushanju nayo yaayegaitaho officially. Yes. So currently twine amahanga mushanju agarimu Uganda, Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, South Sudan and Democratic Republic of Congo. Ah, sifiya eki baabire bakugyenderaho omu kwegaita okwe n'okufuna common market ya East Africa. Yes. Abaturikiriize omu omu ihanga eryo riti omu mahanga goona ago ashatu abakwenda kukimanya gye gemereire aha itaka rikwingana miriyoni ina n'emitwaro kinaana, square kilometres. Gaine gross GDP ya 300 ya bishatu n'itaano n'obucweka munaana billion US dollars. Yes. Gaine population ya miriyoni bibiri kinaana n'ishatu n'emitwaro nshanju. Of which ezo zoona 30% of the population eri urban, eri, eri peri urban and urban eri centers. So ku gaayegaitsire gaagakureebera aha nshonga ishatu basically. Zikaba ziri political n'obu eriyo ebaremire. Yes, eh, ahakuba tihaine ki- tinkareebire mu politics za, za Africa, ah, za East Africa, ahi EAC yaarugire ekagira eti aa, because tukareeba ekyo example kya ECOWAS, obu obu batwara obu obu bahamba Mali, erikugira eti imwe abasirikare titwabaikiriza mukahamba. Yes. But we have never seen East African Legislative Assembly, I mean East African Community Community. ekugira ngu aa Uganda mwateera kubi nk'akaruru kahitamu abantu kazamu kandi tukagaruka ninga bakadetermininga. Yeah. Zikaba ziri economic niyo egyo common market and social spheres I mean, ebyo ebintu bya burijo social events tambura crossing oze Tanzania crossing oze oku n'oku. So twagaruka aha ba members ba parliament abu wabuuza twineyo ezikuzi effectinga. One, egyo treaty ku bamazire kugisayininga bareeta bamanya ngu eine okufuna abajwekyerwa baikirizana gye abajwekyerwa ni mwenda kuruga buri partner state. Yeah. So ku orikwija washoma omu article ya 50 subsection 1 of the, of the East African Legislative, I mean, Treaty netwereka oku aba members ba parliament narishi candidates abara offering narishi oku bararonda across East Africa. Ekyanshemeza munonga omu treaties abakukora treaty egyo bakagihikiriza naho omu 2011 bakuza kukora amendment of that treaty. Ekasainingwa all actually bakagyeta East Africa Legislative Assembly Election Bill 2011 bagipasinga ebiro 14 bya September omu 2011 nibwe owabaire ari then speaker of the EALA signed it. Shortly members ba, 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 ba presidential aba representingire amahanga gaabo of partner states ow'ekitiinisa omwami Kibaki Owa Kenya. owa Kenya then yasayininga ebiro 30 Okwakashatu 2012 owa Burundi yasayininga ebiro 11 Okwikumi 2011 ow'ekitiinisa omwami Museveni yasayininga ebiro 19 by'Okwakabiri 2012 Ow'ekitiinisa Omwami Kagame yasayininga Okwakashatu 2012 na n'Ow'ekitiinisa owa TZ yasayininga ebiro ikumi Okwakataano 2012. So baikirizana ngu guidelines ezira guidinge treaty as per article 50 of the, of the treaty ezi nkuza kushuumamu omu kuzironda. So the treaty negamba oku bararonde Article number 1 subsection 1 negira hashemereire kuba harimu feasibility and visibility of political parties ebibiina ebikureebeka Ebikureebeka na n'ebiro. na n'ebiro. In this case political parties eziine representation omu parliament ziine okuba zikora ki? Zikurepresentinga eihanga. Basebo na banyabo abu nkwenda eki nkwenda tumanye, ba members mwenda abakuza kujwekyera Uganda tibakujwekyera kibiina kimwe, tibakujwekyera just they are representatives of Uganda to the East African Legislative Assembly. Point number B yagamba ngu bashemereire kucheckinga shades of opinion. We are lucky omu studio twinemu international political analyst Yeah. who is either affiliated to a political party or not. Twinemu moderator Yes. who is either affiliated to a political party or not, but he has his own opinions. Bazeta shades of opinions. Twine religious leaders nabo bashemereire kuba baku I mean those opinions can can get together nibo bakwiziramu na independence. Aho twarugaho twaza party ya kashatu ba consideringa gender abakyara fact ko bakakatereza munonga Baagira ngu baagira ngu at least kimwe kya kashatu kya members ba parliament abo mwenda baine okuba gender sensitivity, I mean on a gender sensitivity. which is okay biine okubamu ki abakyara Abakyara n'abashaija. n'abashaija then eyakana ei barikweta part D of the group I mean of the, of the issues ezi bareebireho bareeba special interest groups Yeah. Special interest groups ba sebo na banyabo bari ba GMTV nomukimanya ngu special interest groups omu parliament twine amani, twine abakozi, twine abarema, twine n'eminyeeto. So ezo nizo issues ezi members ba parliament bakubaire bakureberaho The majority group ya Innocent na, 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 na Nicholas abakiri omu youth bracket na Douglas bakwasirweho. It's not all about bragging okagira ngu bona mukaga babiri bagabirweyo Bagarukeyo. bagarukeyo. No, that was a serious blunder. Era still nikindetera omu kya omu kya Douglas ekitukuteera kwe kujuga aha we are, the, the, the system is under captivity. Eh, It's not all about the, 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 the numerical strength, it's not all about words, but the, the system oku ehandiikire tushemereire kuba tukura tukufuna omukazi tukafuna ow'abakozi tukafuna obundi ow'eminyeeto na n'ebibiina byona mushanju Nabyo bikajwekyerwa. nabyo bikajwekyerwa obundi mwagira ngu ominyeeto fdc nebaasa kureeta useful mp Yeah. mugire ngu obu yaari useful katubarire omu minyeeto nrm omu mukaga aberesire harimu abakazi babiri ogira oti obundi abakazi bagira ki Bagyendera okwo. bagyendera okwo turi kumwe Turi kumwe. then oshange nka germany nka upc yareeta nk'omukozi nawe mwamukonsideringa but now noza kureeba orabona mukaga babiri bariyo babiri bariyo of course ati abo babiri batari bakozi tukaba baramu omukozi Eh? So on a shaming note, nkarana nkekukora resolution NRM caucus ikugira ngu ah, ngu tutyo twahinguza mukaaga ngu twagitaho wa DP ngu twataho wa NR wa UPC ngu twataho n'owa JEM Bahoye. bwawe ah, ngu kandi ba independent ngu mwayenda muteere omurareebe hati kandi bamuteerera zihi bimwenda bagire ki Bahoye. So basebo na banyabo systems zitu are under captivity by one man's rule. Akugira ati ah hati namwe uh, don't be surprised ebiro 29 wamura yareta akatebe akasitamisa nkawo Parliament. akate akazora ate erisho kutaba member wa parliament ngu niwe because basebo na banyabo ekikwenda tumanye twena akaruru ako aka iyara nikateerwa only members of parliament when you're a member of parliament tokwesimba mu karuru ako that's the ekyo ni disqualification number one wori member wa parliament tokazayo ngu oyesimbeyo because you a voter so in this case tukaba tukureba abantu 529 bakuteera akaruru bonka Kwonka noza kureeba oze kureeba ngu next official nawe yaaza hariya apakinga yasitama reero yazoora ati erisho yatandika kukwejegyera yatandika kuza omu mahurire and, and you ask yourself what is the what is what is the, the, the impact then wabuze ekyokutuyamba nk'oku nakutandikira nagira ngu egyo parliament na East African Legislative Assembly is another non-biting dog In fact sente z'empamushoro ezi barikutwara omu nanka omu omu treaty ku runninga day to day activities of the of the community tinkureba n'ekizikugiirayo ahabw'enshonga reason ahabw'enshonga niyo nkuza kukuha reason zangye otakaakana tukareeba ow'ekitiinisa n'omurembe n'obareeba bagiire omu politics bakayigura Uganda ekafiirwa sente nyingi aho katono and the treaty was there and, I mean, and the community was just very quiet very silent ekiri omu sleeping mode twareeba Kenya bagaruza amahuri ga Uganda Turi omu East Africa. Eh, turi omu East Africa and those were, were co- moreover the core because East Africa yo eh, nanka East African community y'okubanza ekekumanya ngu Kenya hariho ekirakorerweyo Uganda ni hub y'emere na education ahu washangire twine chance almost all the presidents ababire batwire omu education omu nanka omu, omu, omu leadership ya East Africa bona bakashomera bakabashomire Makerere Omu Uganda. obu Makerere yabire ni Makerere Eh, hati ni Makerere niwe okugimanya oku nkugibaraza. Ekyo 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 tukakimbuuza niiwe nooza kukigamba oku orakunda. Now ezi eshaaha Amon Mariza. nooza kushanga oshange ngu abanya-Uganda baitu abakukurosinga nooreba batugambira ngu twaza kufuna nanka passport za, za East Africa. Kwonka okiba ori aho ohurira tukareeba turi omu covid short omu covid jwa. Ngu wa- ngu wayekyebereza Kenya bakakuteera akakato ka covid wahika Maraba bagaruke bakucekinge. Bagaruke bakucekinge busa. Hati hati kandi community ekikugasha ki? Hati egyo common market ei wabaire orikwenda nehi? Hati ku bagire kubyitana kukorana munonga na kubi ngu tufune same currency. Hati yo si currency Kenya eh, woine nanka eh, sente za Kenya na sente za Uganda na sente za Rwanda shuware n'eza nanka eza Ta- Southern Sudan the second last kwija omu omu East African Community nisinga eza Uganda will you feel I mean noza kuzijoininga ota kuzikozesa currency emwe because ebintu by'ebimwe ebi baakubire bakuba kudiscussingira abanya-Uganda abanya-Uganda bakareeba last as I wind up tuba tukiine eihanga nka nka banywani baitu eririmu kugira ngu bekwatireho buri kimwe kyona yaatariwe tihariho ondiijo Egyo East African Legislative Assembly na members ba parliament abu tukutayo nobaasa kutagira kyangu eki bamanyisa ahabw'okuba Uganda is the only country by the way Douglas oba waaba wakimanyire ekyo eine orwatano rutaine mugasho. Ezi eshaaha bakuha orwatano rwa doora egyo n'emitwaro 17 kwonka orwawe Obama aine ekyokuruguramu. Uganda tekiine rwatano. 50 zari omu shaaha yaitu ya kana kandi Orwe Amoni nibaasa kuba natwigurira ekigaaniiro kyaitu kandi nyesiga iwe ori okwo aheeru wakyenga ekyo kyenyini eki East Africa Parliament erikumanyisa kandi n'eki erikuhwera iwe nka omunya-Uganda. Noobaasa kutwegaitaho aho omu maisho orikusindika obutumwa bwawe aha nooti mushanju mushanju mwenda 12 53 73. Nooti mushanju mushanju mwenda 12 53. Nooza kuba noogaaniiraho naitwe noosindika obutumwa, tuza kuba nitubushoma hanuya aha mbeho za GNTV. Kandi iwe ari okwo aheeru oine smartphone, twegaiteho aha mukutu gwaitu gwa YouTube channel GNTV Uganda ninga shi omushana gw'eby'obutegyeki nooza kuba otwine kurungi. Reka nze owa Douglas. Douglas East Africa Legislative Assembly Parliament ninga shi East African Community nk'oku batugambira eine mugasho ki aha di Uganda? Na muno muno abanyeshengyero abu nimwe muzasindikayo. Yebare ow'ekitiinisa Innocent kandi omu muringo gw'omutaano nikiriza Nsiime Amon oku yaabaasa kuba naashorooza enshonga n'okutwiguriraho ekigaaniiro eki. Eky'okubanza abarikutureeba ogundi omurundi nimbatangirira kandi nimbeebaza okuguma aha tiivi yaanyu nyamurungi. In the first place Amon obu yaatakakishoboororeire abantu batwire nibahurira eirara n'okukikyenga batarikukikyenga. Okwenda kworeka amakuru makye agu kiine omuntu takumanya na n'eki kirikumanyisa. Naanye Douglas ahari aha nimbashoboorora oihireho kugira ngu ndi omucondooza, waabuuza ekibuuzo oti neeyamba ki nka Uganda? Mazima naanye ningumirirwa okukyenga eki erikutuyamba because abarikutureeba eki ndikwenda twetegyerezane, Amon yaagamba enshonga nkuru abantu abarikutoorana abarikuza omu EALA. Yaagira ngu parliament ya Uganda Niyo erikutoorana. niyo erikuronda. Partner states. Niyo eh, ati nyowe na- Wazeronda nyowe Uganda ndi aha okaiziba. wiitu aha. Ahabw'okuba ebingi Amon yaabishoboorora amahanga agarimu na ki in fact nyijuka n'omuramo ogwo tukagugamba aha tukashoboorora enshonga na n'oku yaafomingirwe. Kwonka eriizooba reka nze aha nshonga munonga naakireebaho ekibuuzo kyawe waabuuza neebenefitinga eta abanya-Uganda? Nikyo naaniinyenda kwesibaho. Tubanze tutandikire aha barikuronda. Parliament ya Uganda erikuronda abarikuza kuriya Abarikuza kuriya. yo tugiine. Iwe omuntu wa buriijo ariyo naatureeba nainga ari aha tiivi, nyowe ntakagiire aha bakuza kuza omu iyara na n'okwetoora inwe nayo naarema oku orikweyendeza emyanya na buri kimwe. Parliament abarikuronda abarikuzayo bo n'abantu. Because imwe abakutureeba gavumenti enyingi omu mahanga agetegyereize, executive neebaasa kuruga omu bantu, Judiciary neebaasa kubarugamu, kwonka abantu eiraka eri bakira kutsigaza riba riri erya pariyamenti yaabo ahabw'okuba nibaba bari abajwekyerwa b'abantu abarikuba batairweyo kubagambira amaraka gaabo. Kwonka ku tukwija omu pariyamenti ya Uganda eky'okubanza niinyenda tikubamara matsiko kwonka nigo mazima, pariyamenti titugiine nk'eihanga. By the way niyo emwe aha nshonga ei murikureeba turiyo nitubonabona ezi crisis zoona ezi orikureeba ezi turimu egi mbeera mbi yoona ei orikureeba Uganda ei erimu Innocent kushanga amajuta abandi ahabw'okuba nikikutangaaza ebiro ebi hariho akantu akaabaire nika trendinga Amajuta Kenya nigagura gye, Tanzania nigagura gye, Rwanda nigagura gye, omu mahanga agatwetoroire agari omu East Africa kare. Yes. Kwonka aga Uganda gari ahaiguru. Na n'aga Rwanda agarikuraba niga- aga Rwanda neegiiha Kenya garaba omuri Uganda gaza Rwanda. Yeah. Kwonka nigagura sente nkye. So okwenda kubereka ngu na parliament teriho. Tokareebaga table aha floor ya parliament hariho abany'ishengyero barikubuuza ngu ahabw'enki eki nikiba kiti. So ekyo nikinyereka ngu na parliament yaitu na n'obushuma bwona oburi omu ihanga eri, eiraka eri twakubaire twine Innocent na n'abarikutureeba ryakubaire riri erya ba memba baitu ninga shi beete abany'ishengyero. But the fact ngu ebyo byona Tibarikubigambaho, tibarikubireeba. Waahuriire enguzi erikuba eri omu pariyamenti, ku barikuba nibenda kuronda sipiika, ohurira omukuru naakwata omukono gwe, ohurira ngu yaashutamire aha katebe kamwe yaaba aragiire ou baraateerere, ohurira ngu simanya ku arabizemu zaamiriyooni za ikumi ikumi, ohurira ngu arabizemu miriyoni makumi ana abantu baazitwara omu bishaho. So waaba oine pariyamenti nk'egyo, Niinyenda kugambira Innocent n'abarikutureeba, eky'okubanza ku baraabe nibo barikuza kutoorana abarikuza omu ishengyero rya East Africa, nabo benyine tibariho. Hati ekyo nikimanyisa ngu ekyo eki turiyo nitugamba aha aha muntu wa buriijo, niinyenda kukugambira amazima ngu tikiine magira ki, tikiine makuru. Ow'ekitiinisa Amoni. Yaagamba enshonga enungi munonga kandi nitwija kuguma nituzigarukamu itwe nikyo eki twayehaireyo kukora. We have a primary problem as a country and we must deal with the primary problem tutakagiire aha kiri secondary because hati EALA ninga shi East African Parliament ekyo kiri secondary but the primary problem ei twine nk'eihanga rya Uganda ey'okubanza enkuru ni captivity ow'ekitiinisa hamwe n'ei yaagambaho nainga shi obukwatwa, okuhambwa okwahambirwe gavumenti ya Purezidenti Museveni n'abantu be ekakwata eihanga. Ku yaakwatsire eihanga tiyaarikwata boda to boda kyonka, yaakwatiramu institutions. Ezaakubaire nizi exercisinga rights zaabo ekirikurugiriramu okuyamba abantu omu biteekateeko byabo na n'ebi barikwenda kubakorera. So institutions ezo omuntu ayaazihambire Amon ku naagamba ari President Museveni yaanyiiga kwonka President Museveni President Museveni akamanya ngu ow'ekitiinisa ningamba Obama President Museveni akamanya ngu okukwata eihanga eri akaritegyeka emyaka miraingwa aine kukwata institutions ezakubaire ziri amaraka g'abantu yakwata ei barikweta parliament. So parliament wareeba by the way even the quality ei arikushaba omu baronzi ninga shi omu bateezi b'akaruuru egyo ei arikusindikayo nana ebishaho by'esente because hati tikyakiri credibility kikaba kitandikire kuriya aha barikuzayo oku bakurondwa. Ayasingayo kuteera enkoni excuse me ayasingayo kuteera enkoni hati niwe akuza omu parliament arikusingayo kwiba niwe arikuza omu parliament arikusingayo kugira ebishaho by'esente niwe arikuza nkahi Omu parliament. omu parliament so hati kimanyisa ngu. Obama ku araabe niwe yaaba ari omuntu w'okutwara ebiteekateeko by'abantu. Asigaye akakusiga akakusigayo propaganda ni Kasi propaganda neekira kugyenderaho enkoni. Noomanya hati nkaitwe abiitu aha aba Isingiro North ebi tutuuramu aha. Enkoni akaruru shaaha mukaaga kuba kaahweire, hati nikimanyisa ngu ogwe Innocent ku araabe niwe akuza kuronda omujwekyerwa kandi arikuza omu EALA, already ayaagiireyo, enza ye eyaagiireyo te nungi. Hati ou arikuza kuronda we ari ata? That is a very critical issue abanya Uganda ei twine kudiringa nayo. Nikyo nakugambira ngu the primary problem twaba tutadiringire nayo nk'abanya Uganda nitwija kuguma n'ebizibu aha, nitwija kuguma niturira, nitwija na n'omu mahanga agandi ago agu oriyo nogamba nitwija kuguma turi eky'okushekyerwa. Bwana Innocent bayemereza diplomat w'amahanga agandi bakemereza na diplomat wa Uganda notangaara. Takushushana. Aha. Ahabw'okuba ba diplomat ba Uganda ninga shi abantu abakuza kutukiikirira nk'eihanga kaabe ambassador, kaabe omuntu arikuza omu East African Party. By the way, ira okoze Kenya, nyowe ninkira kuforowinga sessions zaabo aha YouTube oreebe baabe bayemereza omunyakenya kugamba noogira oti omushaija yaagamba noohurira sense. Bayemereza omunyarwanda kugamba noogira oti ogu bakamucondooza bata? Aba Uganda abaingi nk'oku oreebire rufaayo ku baabaire nibagira ngu itwe nituronda mukaaga abaabaire bariyo nibaabo, obuuze emyaka ei bamazireyo bakozireyo ki? Torikukora ki? Torikukireeba. Kwonka imwe abarikutureeba n'ab'enteekateeka ya ya Purezidenti Museveni egi eyaatuhambire, niinyenda kubagambira ekintu kimwe. Shwenkuru wangye akangambiraho akantu haza kankwataho. Akagira ngu hakaba hariho omushaho aha kyaro kandi omushambi w'omupiira murungi. Hati bakaba baine ebyaro ebi bakuhayana nabyo. Haza ebyaro ebindi nabyo bikaba biine abashambi barungi, abashambi barungi, abashambi barungi. Hati omushaija ogwo omu mwanya gw'okukonsatiraitinga aha kushamba omupiira gwe, buri baabaire baza omu kishaayi na tiimu endiijo, yaahenda aguma naagwera omushambi omurungi owaaba ari amuhenda. Bakiza kushamba n'endiijo amuhenda. Abashambi abarungi abaingi Omukyaro abamaramu. yaahendera omu kyaro abakozire ki? Abaheerize be. Obwire ku bwahikire obw'okwasemburinga tiimu y'okuza kuhayana aha gomborora, yaashanga niwe omushambi omurungi wenka ariho. Omu kyaro kyona. Ogyo akaitwa eitima yaahenda bariya. Hati na na nrm ekyo eki erikukora. Ekyo eky'okuteekateeka ngu ku eraareebe omuntu ayaakubaire memba wa pariyamenti omurungi omunage ahabw'okuba nooyenda ogwo owaawe ow'esente kugira ngu eriizooba nooyenda arabeho ku araahike omu pariyamenti akurabizeho eky'okwihaho emyaka, ku oraareete ba MP abaraayihe oku abu ohaire ebisente na n'abu oihiire akaruuru waaba nooyenda kurabyaho ekya Muhoozi kirabeho, obwire nibwija kuhika. Innocent, obwire nibwija kuhika turikwenda kuronda tiimu eraaze kushamba. Nikyo eki naakugambira ngu hati ku bakureeta ba representative ba Uganda nibaza kuteesa n'aba Kenya, baza kuteesa nka hati oku oreba nooreeba Ruto ari aheeru y'eihanga n'abamwe abaitu nooreeba nibatiinayo hati okuzayo. Nooshanga owaanyu ataine by'okugamba ahabw'okuba abazaani abaingi abarungi mukabahendera aha kyaro. Innocent, abazaani barungi, abantu abakubi ba MP barungi bakasigara omu byaro ahabw'okuba tibaine sente, abakubi nibaza omu East Africa bakatugambira sense, bakatugambira ebikushasha abanya Uganda. Wahurira Amon nakushoborora za common market, nakushoborora ebigyendererwa ebi twakubi nibitwarayo bariya. Itwe twine ba Kakooza. James Kakooza. Eh, nohurira ngu Kakooza ou bahaire aho obwa minisita imwe abakutureeba bakagira ngu n'ebihandiiko tabiine. Parliament eya Uganda sebo. Mbwenu eshi twine eihanga. Bantu mwe twine eihanga itwe kutukubigamba aha mugira ngu n'okuzaana. Parliament eya Uganda Bakaheereza ow'ekitiinisa James Kakooza obwa minisita, benyini baamubinga ngu aa ku twareeba omu bihandiiko byawe twashanga sebo toshomire, you do not qualify to be a minister. Hurikiriza, akaba ari MP okwe twamuya baagira ngu kireebeka omwe shana siniya sikisi ngira ngu akaine oku yaabigaitsire baamureka okwe. Ku yaagarukire omu primaries akaruuru kaamusinga. Atiitwe abantu abaakabura bashutama baagira ngu aa parliament ekagira toine bigira ki bihandiiko. Therefore naitwe titukukugaruza parliament sebo. Akaruuru tibaakamuheereza. Abantu ba peasants, abariisa, abahingi bo baakireeba ngu nk'akakooza tashemereire kuba naabajwekyera omu parliament eishengyero ry'eihanga. Kwonka ogwe NRM imwe abakutureeba eshi yange eri ni rishaasha. NRM ogwe niwe eyebembiize ngu ngu abaire yaamukwata yaamutwara omu East African Parliament. Na n'eriizooba Amaze emyaka etaano. webare baamugaruzayo. Ee manya eki ariyo naagarukayo. Ariyo naagarukayo. Ogwo ogwo NRM niwe eyebembiize ngu agarukeyo. Hati yebuuze, omuhingi wa Kabura ku arebe yaagizire ati ogu takunkiikirira, hati n'omu East Africa naija kuba naakiikayo ki? Innocent those are the questions. Nikyo naakugambira nibashushana kimwe na na oriya muzaana yaabaire ahenda abazaani barungi aha kyaro, ku okuhika obwire bw'okuzaana na n'egomborora ezindi nibateekwa kukusinga kwonka omushango guri ogwawe. So therefore, Innocent the primary problem. Nyowe by the way hati imwe abakutureeba niinyenda munsaasire kwonka eki munkirize nkigambe. Nituruhire okuguma itwe itwe twine emyaka mito aha waaza kutureeba. Kwonka hariho ba shwenkuru itwe, hariho imwe abashaija bakuru abakusiiba mujwaire za t-shirt za yellow, turuhire okubagambira ngu niimwe mwareetsire gavumenti egi erikuruga Luweero, turuhire okubagambira ngu mukarwanira busha. Turuhire okubagambira ngu eki ekizibu eki mwareetsire tihaine ekirikubaasa kweyongyerayo. N'ekizibu hati mwine kutukwasa ahabw'okuba Innocent nka nka nakushoboriire aha omuntu aha myaka 37 aremirwe okuzaara waaba oriyo nomushaba omwana omwaka aha myaka ashatu na aha mwaka gwa 38 orikumugira oti bantumwe hati niinyenda omwana haza naiwe okefuura serious okateekateeka ngu aine eki arakukore naiwe nooba oine ekizibu so as Ugandans hati Naitwe twine ekizibu abarikwesipekitinga nrm kutuheereza ebirungi. Nitwine ekizibu ahabw'okuba hati nyowe nk'okugira ngu bakwasire ba MP mukaaga baagira ngu baine kuzayo bagarukeyo, nyowe tikyakiri tinkukireeba nk'ekizibu because that is what I expect from them. Tindikwe tinkutangaara baaba nibagira ngu na n'abo abandi babiri abasigaireho, hurira iwe reeba, oti manya nyowe abangye aba nrm mukaaga oti nyowe naabasindikire. Oti kwonka kandi ninza kusapotinga na oriya owa DP, DP ei wasayiningire nayo endagaano eyatahire nrm, ogwo yaaba owa mushanju. UPC oti maana na n'owa UPC oti nitwija kumuhagira kwonka UPC mukaake na president wa DP ni minisita omu gavumenti egi. By the way bakashwarana n'okushwara kureeba ngu Akena tibaramutwire kwonka nawe n'owaabo. So UPC and DP tiziriho, they are also nrm. So who is fooling who? Hati nyowe naija nkakugambira omuntu nti baatimwe ntangaire munonga na nrm okukora eki, nanye nimba ndiho akatura aha mutwe. Okakwata owagyema omu Wakireeba? So nkimanya eki ekintu kyona n'ekyabo. You get the point? So what the, now lastly ndikwenda kuruga aha muzindaro nkaheereza bataahi bangye omugisha. Itwe itwe nk'abantu Imwe abazeeyi, ku muraabe mutakukibaasa, kwonka naimwe nimumanya eki mwareetsire, mutwegaiteho twiheho ekizibu ekihango, nibwo turaakire ebyo ebizibu ebindi byona ebi turikugamba, obutagira amarwariro, abaana baanyu kushoma kubi, abaana baanyu kurya kubi, na naimwe benyini abaareetsire nrm. Hariho omushaija mukuru ou mbugaine omu tawuni, yaagira ati hoona shi ku ori omwana muto, ati gavumenti noofa ki nayo? Naamubuuza nti, Iwe ku orikureeba omu ka yangye, namubuurize nti, Oine emyaka enga? Ati, Nyine emyaka 56. Ati, Yebare. Nti, Ekirungi nyowe NRM erikwija nka ntakazairwe. Nti, Kwonka iwe okaba okozire ki? Okaba oriho. Ati, Ati NRM nyitwe nyowe tinyine eki nkugigamba. Naamugira nti, Owaawe noobyama gye omu ka yaawe? NRM oine eki oshemereire kuba noogigamba? Nti, Naija kukutaayaayira orwaire Innocent. Noobaasa kugira oti, Mwikirize aije ataahe omu kishengye abe niyo yandeebera? Naamugira nti, Embeera ku eraabe etari gye, nrm yaizire oruho, mbwenu itwe abarikugireeba, abaizire bakakireeba iwe otakakireebire. Otwikirize otukurate, ahabw'okuba nyowe tinkubaasa kukurata bigambo byawe, iwe ahu yaizire eriho, oritakubaasa kunkiza kutaaha omu kishengye kyawe, nimukimanya ngu nimuraara kubi, tihabw'okugira ngu timuri bakozi, kwonka n'ahabw'okugira ngu mutegyekirwe kubi. So we must deal with this biggest problem before we talk Abantu aba abagiire omu iyara na n'eki baratukorere tikiriho ahabw'okuba aba bakaija kutwiba na n'okutunyunyuta. Dakiika mwenda nizo zarenga omu shaaha yaitu ya kataano kandi ogwe ni Douglas Asiimwe Bingira feera ensi yaawe. Patra Uganda, Patra Promotions Uganda webare yagira ngu muramukize Douglas. Twebembeire Salute. Clever aho omuri Kakoba message nagireeba ninza kugishomaho omu maisho kwonka nobaasa kwongyera kusindika obutumwa bwawe aha nooti 779 12 Munyanyazi Patra 7 mugambe areete ekitookye, ete ekitookye kihwire. Areete ekitookye kya munyaanya. Esitahuriye. Webare abashaija bagamba abashaija bagamba ekyokubanza Innocent niinyenda kusiima gavumenti ya president Museveni ahabw'okwikiriza abantu boona bakagamba ebi barikwenda byona Abashaija bakagamba. bakaija nk'aha nk'oku wamuhurira Douglas akagamba gye byona byona Iyo bari kusima akiheza agamba akashohora gye akataaha tihaine omukwatsire aha mukono. Nonda kunkora ki? Omu mahanga agandi Wonyiniire puraani endiijo? omu mahanga agandi Innocent omuntu ku arikuja aha TV nk'egi yagamba ebitashemeza gavumenti haine oku bakumutwariza bamutaho n'emishango bamukyaginga ngu yanyiizya gavumenti. Abamugitiireho ni bakye? Kwonka mbwenu noreeba hati ahabwa Purezidenti Museveni na NRM omuntu naija nk'aha agamba eki arikwenda. Eky'okubanza wabuuza omuringo ni muringo ki ogu EAR erikubaasa kuba neehweramu Uganda Ninga shi Uganda eganyirwemu ki? Eky'okubanza kandi kikuru niinyenda ngu abarikureeba egi TV bakimanye ngu EAR eine eki erikumanyisa barekye kuhurira ngu EAR okashusha oti EAR okashusha oti EAR obundi n'okwombeka omudumu gw'amaizi okashusha oti EAR n'empaka z'amazina. EALA, East Africa Legislative Assembly. Ku orikuza kukishoboorora gye, kukiteeka nari omu rurimi orugufu oru abaingi barikubaasa kuba nibakyenga gye, nikimanyisa ngu aga amahanga ageeteeraine gaine paramenti ei garikushutamamu ei waagira ngu ei turikumanya gye twena ngu buri ihanga nirisindikayo ababaka mwenda. Omugasho gwabo n'okubaga ebiragiro. Omugasho gwabo tikuziika. Omugasho gwabo tikutaaha bugyenyi. Omugasho gwabo tikuha amabaati kwombeka amakanisa. Omugasho gwabo tikukora za fundraising. Omugasho gwabo strictly n'ogw'okubaga ebiragiro. Ekyakabiri, tindikugira ngu parliament ya East Africa ngu byona ebikozire 100%. Kwonka eine ebi ekozire kandi eine ebi yaaba etakakozire. Nikyo oreebire nambwenu President Museveni na NRM nka party n'abeebembezi boona abakwebembera sec in fact niinyenda kubasiima because abeebembezi baitu ba East Africa kwiha Uganda almost ebaho ejoininga boona batwire nibebemberayo ebisanja bibiri bibiri. Abakutureeba nibakimanya. N'ahabw'ekyo okwendosinga egi guruupu eya ba Namara, ogwo Mugyenyi Mugyenyi n'abandi na ba Kakooza, ogu ya Nagyerega, nyowe ningira ngu ningira ngu tikigwire, ningira ngu tikigwire so long as baaba nibaza kutuyamba kureebeka ngu itwe nk'eihanga twagambirwa. Eky'okubanza niinyenda kukugambira, obu Rwanda yaakinga booda, egi paramenti y'omukago gwa East Africa ekashutama emirundi etari etari ahansi ya mirundi ikumi barikufayo n'aha nshonga z'okwigura booda. Kwonka omuntu ku arikuba atarikukimanya, naija aha TV Ku turiyo turi omu mukago gwa East Africa, Rwanda ahabw'enki yakingire boda? Yes, Rwanda ekakinga boda ahabw'okuba ekaba eine enshonga zaayo Emyaka ahabw'enki ebiri. yakingire boda kandi enshonga ku ziizire zaahwa boda baagiigura. Muhoozi akaba ari omu East Ow'ekitiinisa Africa. Ow'ekitiinisa General Muhoozi okamureeba naazayo. Twariyo omu East African Parliament. Eh, nabaasa kuba yabaire delegated hati East African Parliament neekora ogwayo na Muhoozi naakora ogwayo. Eky'okubanza Muhoozi Muhoozi. Na advisor wa president. Akaboine mutasya. Ekyakabiri Muhoozi na commander wa land forces. Ekikumanyisa ngu egyo ka eri part of security. So, so Ekyokubanza yareka land forces. twaba twine abantu abarikuruga Rwanda bakaija omu ihanga omu bataine na bihandiiko bakukunga embeera mbi ya Rwanda bakuronda obusingye ahi buri bakwija baija aha mpaka. Nyowe ekirikunshobera abantu abakutuura omu ihanga eri abarikuganyirwamu obusingye bw'ihanga erya Uganda bo tibarikubureeba. Bo ku akwija aha akwereka ati eihanga embeera ni mbi ati waaza kufa ati ensi yaaza kuhwaho. Obu baayanga ebicoori byaitu Kenya, paramenti ya East Africa ekashutama yagira eti eki tikirikubaasika. Yakora ki babitwara. Finally biikiriza twikirizana nitushuubura gye nabo. Abanya-Uganda nibashuubura ebintu byabo nibiza Congo. Abanya-Uganda nibashuubura ebintu byabo nibiza South Sudan. Hati imwe abakugira ngu East Africa omukago tigugizire mugasho, obaire natwara ekintu kye omu katare Tanzania bakakizibira nooha? Imwe abari aha. Obaire natwara ekintu kyeye Kenya bakakiburokinga nooha? Kabare nibatwara Rwanda emondi. Isingiro nitutwarayo ebitookye. Ente nituzitwara Congo buri kasheeshe buri mwazo niziraba Bwera, Mpondwe n'ahandi. Nitushuubura nabo. Wakyetegyereza? So tindikwenda ngu twije aha TV tuburabuze obundi abareebi nari tubabiihe. Ebimwe haine ebitakozirwe kwonka ebiraabe bikozirwe nitubibasiimira. Eky'okubanza nyowe nkanye nk'omuntu in fact Nkabaire ninshaba abo abarikutukiikirira omu paramenti yaitu ya East Africa kugira ngu at least habeho na common language kandi bakitemu amaani. Ku bareeba bakateesa baagira ngu ni Kiswahili kwonka Kiswahili egi ekaabaasa eta kuba abantu kugyetegyereza nk'omuntu w'omundiizi akagambamu nk'Oruswahili. Abantu abaingi nibaba nibamanya Oruswahili rukye rukye. Hati nkaanye, mimi najua Kiswahili kidogodogo cha kufanya pesa. Kyakufanya kyakora n'ebindi n'ebindi. Mbwenu mbwenu konka hati oroswaye hati noshanga nk'omuntu w'omworozi nari omuntu wa Kamwengye nari omuntu wa Kasese omuntu wa Kabale atarikumanya oruswahili. Nitwenda ngu tugire common language ku eraabe eri common language. Hati twine nk'ekyeshongoro ekya East Africa. Hati wagambira Jumuiya yetu. Ah, jumuiya yetu. Hati wagambira hamu ngu ayeshongore muri Hati iwe otakukimanya So, hati part ya security twine eryaitu rya East Africa kandi niinyenda kugambira n'ekirikureeta aga amahanga g'abajungu gaheereza ekitiinisa East Africa nari na Africa n'ahabw'okwegaita. Abanyankore nibagira ngu okwegaita nigo maani. Bagaruka bacwa efumu ngu ageteire nigo gaata eigufa. So obu okureeba President Museveni arikufa n'abo abandi ab'amahanga agandi abatakwetegyereize ekintu ky'okwegaita, we nakimanya gye ngu East Africa na Africa byamara kwegaita bikakorera hamwe, bikagyendera hamwe, ahabw'okuba tokubaasa kungira ngu Oti twine independence okemerera kuriya omu European parliament ebindeebire oti itwe hati twazibira Uganda okukora pipeline. Oti twazibira Uganda okukora pipeline. Ahabw'okuba nozibira nku nareeba nibagamba eby'okugira ngu environment. Eky'okubanza okwe nimbaasa obutakwatayo munonga ahabw'okuba aba abanema Naareeba nibashoboorora gye kuza kuha certificate n'okwikirizana ngu Total etandike. Nibamanya obuwaayiro obu baikiriziineho nk'okuhinga emiti n'ebindi kandi ebiriyo nibikorwa. So iwe okwemerera kuriya okahurira ebishuba ebi baakubiire okaza aho ngu iwe waateho ekiragiro ngu oku hati pipeline yaaza kwemerera. So kwonka ku turikuba twegaitsire nka Africa, aba Nup n'obu baraabe nabo nibenda obwebembezi nari FDC nari anti tihaine obu bazibiire baaseho tukaza gye omu karuuru kabarema omu ihangwe abantu baareeba ngu timurikubaasa baatuheereza emyaka etaano nka gavumenti y'NRM. N'ahabw'ekyo nimuteekwa kwikiriza egyo emyaka eyaitu etaano ei baatuhaire kandi turiyo nitugikora gye ihanga nirigyenda gye omu maisho. Iwe ku oraija aha Dagarazi okagira oti embeera nimbi, nyowe nyine abashuubuzi banywani bangye abakutwara ebintu Juba bariyo nibakora sente, abandi nibaza Kenya nibatwara ebicoori, abandi nibaza za Tanzania, abandi nibaza za Congo, abantu bari aha kukorera kimwe sente. Omukago guru, omukago guru. Okareeba ijo ow'ekitiinisa Ruto nayanjura purezidenti, the father. The father of the region. Nyine gasheka. The father of the region. So iwe waija aha GNTV okazarawa omuntu orikuza omu mahanga goona bakamuha ekitiinisa okareeba President Museveni obu aza Rwanda bakumuteerera engaro abantu boona bairuka aha motoka abanyarwanda ishti ababiha bagamba ebigambo bingi byona bya rukundo bakwereka rukundo. Kare information Douglas. Hati Obama yayebwa ekintu kimwe. Omu Banyankore hariho abashaija abakutsiga omuka owaabo hatariyo mere bakaza kushengyerera aha baara. Hati wamushanga aha baara bamukiriize bakugira ngu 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 ogu niwe waitu aw'amaani nomanya obweshongoro obu bakweshongora aha kyaro aw'amaani aw'amaani haanu harabaho nk'omuntu w'omuhinguzi naagira ati ogu omushaka aine ekitiinisa because tokubaasa kuba noyombeka enguuto Congo noyombeka amashomero Tanzania kwonka agu otombekire owaawe Ago enguuto ezi otakozire owaawe, bridges ezi otakozire owaawe, then bakabura kukuwaana. Kwonka owaawe otsigire abaawe nibafa enjara, waabikora owa baamuriraanwa. Eky'okubanza. Information actually endiijo. Ow'ekitinisa Omwami Amin obu yaabaire ari president w'eihanga akavuga jiipu ye wenka. Aruga Kampala ahika nk'omu katare nk'omu kijungu ninga nka Owino agurayo ebintu. Why should we wait to see Museveni bakumwaniriza Tanzania ninga bakumwaniriza Rwanda ahu omu Uganda kurabamu n'emotoka 45 nkaaga? Obama. Akaana katagyenda akaana katagyenda katuma maama niwe ateeka gye. Abantu abamwe abanya Uganda tibarikutambura. Ahabw'okuba waagira oti enguuto ezi okozire Congo otazikozire omu ihanga. As we talk now, Isingiro baaba nibaronkinga project nanka mpango y'amashanyarazi Isingiro eriizooba Kikagati power station hati ogu takukimanya. Enguudo ezikozirwe omu ihanga omu ezindi eziri under construction aha shaaha egi ei tukugambiraho takuzimanya. Nari naazimanya kwonka takabaasa kukiikiriza. N'ahabw'ekyo niinyenda kusiima Paramenti ya East Africa ahabw'ebirungi ebi ekozire kandi nan'okubashaba ngu ebyo ebitakakozirwe bateekemu amaani bibaase kuba nibikorwa. Endikuhendera ekyo eky'okugira ngu ekyo eky'okugira ngu NRM kuhagira ab'ebibiina ebindi nka DP naki n'ebindi Ahabw'okuba aba abantu nitukoragana nabo politically kandi bari abantu kuba bazire oburuuru bakanga kucontestinga itwe ebintu biba bitazikwatsireho itwe DP n'ekibiina eki turikukunda nka NRM nitukoragana nabo, UPC nitukoragana nayo, naimwe abantu nitukoragana naimwe, naimwe aba FDC nitukoragana naimwe. Abiri n'ibiri zari omusha yitu ya katano akandi turi omu puroguramu omushana gw'eby'obutegyeki. Yagira ngu am watching but my opinion is that EALA is not helping us, it's almost like a youth MP in Uganda. Nokurya sente just ogwe owa nrm arekye kutubiiha. Kansara Amoni ahumuri Kakoba. Yagira ngu Innocent, me I thought all people in opposition are at par and why are they quarreling with these ones already? Please ask all the questions. Do we want it? Kireva atwebembeire kuruga omuri Kakoba, Nicholas. Webare munonga Mwami Innocent. Niinyenda kubanza nasiima abagambi abaruga ahaiguru ebi bagamba kandi n'okusiima abantu ba Masaka bangira ngu bariho bari aha TV bariyo nibatureeba. Nsiima imwe agencies omuri Kagadi yagira ati akuza kukinga eriizooba eduuka mpaka abantu boona bagume bareebire omushana gw'obutegyeki. Nyowe niinyenda kubanza nasiima Douglas engeri yareetamu enshonga zeye n'omwami Amon. Nka international analyst nindeeba ngu Uganda ekiri ahansi munonga omu nshonga ya East Africa. Waaza Kenya n'enshonga ezi ndeebire Kenya so far, ndeebire ngu Kenya is far. We exported education behikayo baakora ki? Baagikozesa. Obwakare Abanyankore bakaza Buganda baashumba baizana emyani, baizana n'ebitookye, egyo eshaaha Western Uganda niyo erikufidinga ki? Niyo erikufidinga in fact the whole, the whole of East Africa. So far ei naagiire, Sudan ebitookye nibabihaata babitwara byomire. Nibiruga nkahi? Omu ndinzi. Babitwara South Sudan. Uganda ku yamazire ku exportinga, ya exportinga ba typical politicians, ya exportinga Rwanda, ya exportinga Kenya. Ninsiima munonga n'okugira ngu Museveni eki ekintu eki akukoraho akakiiha Tanzania yakireeta. Egi eshaaha nikyokureebera Tanzania it is too far in East Africa. Kandi abooro. No they are not poor. Obworo buri Tanzania. Tihaine Omugyenzi Magufuli ei yaabatsigire akabatsiga yaabata n'omu middle income status. Uganda so far twaba nitureeba aha national currency, Uganda is still down. What are we exporting now? Uganda omu bintu bya East Africa tukagyendayo bakagisetingaho 1967 to do prosperity. Bakore security, bakore stability, tukore na na political unification. But so far now we are not unified politically. Eki nitukigamba we are not talking ahabwa political parties za Uganda right now tinkuza kugamba nrm ya Obama, tinkuza kugamba anti ya ya Douglas, tinkuza kugamba FDC ya Amon. Egyo eshaaha twaba nitugamba aha rurengo rwa East Africa we are very far. Political parties ezi tukureeba nkahi? Ezi tukureeba aha byaro biitu. Egyo eshaaha nandi aha East African level nrm nimba ningireeba nk'omwana wa kyaro. Anti nimba ningireeba nk'omwana wa kyaro. When we are exporting now to the East Africa Assembly, tushemereire kuba nitu exportinga product not a person. Ekyo ekigambo kikagambwa President Museveni. I quote each and every politician. Akakigambira Kenya yagira we should not mind about the politics of a, of a person but we should mind about the country benefits. Egyo eshaaha twareeba what happened in Kololo tukareeba ngu nrm right now is suggesting 6 people to go back. It is something very bad. Egyo eshaaha nka East Africa what you should be exporting bayemerera bagira ngu they based on the youth, PWDs, workers na political parties. Tushemereire kuba nituswizima omuntu right now tinkuteera akaruuru omuntu ondiijo but when I see political affiliation y'omuntu wa anti owa Kasese ogwo omukyara if she's put there Winnie Kiiza she can be a very useful MP for the whole of Uganda. Ahabw'okuba eki arikugamba naakikora ki? Naakimanya. Than ogwo omuntu Douglas obu naahurira naagamba arikuruga banu Bwezona ni Kabura. Right now even before even they have what they have done eby'okwemerera bakagira ngu we have decided that they go back according to me it is not something very good ahabw'okuba I have not seen their Even manya bagira ngu wogiire ahantu wogiire kushaka nogariza omuka. So far omu East Africa omuntu ou ndebere omuntu agiireyo obwahati nkareeba ekintu kiriyo nikikora ni Minisita Kadaga. Niwe ou ndebere narwana entaro ez'okugira ngu banka enkuru eshemereire kuza omu Uganda biya I've never seen any MP of East Africa okurugayo ngu banka eze nkahi? Omu Uganda. Now what is their use? Kurwanisa nanka speakership. Wakireeba? Now I'm seeing we should stop minding about political parties in East Africa. Ekyo ekintu nikiza kukiteera omu future. If it happens kikabaho East Africa eba ekaba joint, Uganda is going to be the last. How? It is exporting poor quality MPs. Abazaana abarungi ekabahenda. Abazaana abarungi ekabahenda. If right now bayemerera bagira nk'omuzeeyi Rwakasisi munywani wangye he is a national wide person bamugira ngu bamuta nk'omu East Africa it is beneficial for us ahabw'okuba nakora ki namanya egyo eshaaha wareeta Amuriat okamushaba as a government okamushaba oti Amuriat twakushaba ogyende nkahi omu East Africa he is going now international Okay, supplement. It is something. Supplement kakye. Yes. You remember the days eya East Africa eyaba late Kanyomozi, General Muntu, eh, Dan Ogalo, Noamanya Mushega, Yes. and you could see quality in the leaders. Yes. Ahabw'okuba But kinkore now hati ezi eshaaha wabuuza na members ba parliament ba East Africa kutari kugira ngu hati haiziremu ezi eshaaha vibe y'akaruuru. You cannot know them. Tukabuuza omuntu akakugambira ngu owangye owa mwizi okamubuuza akakugambira ngu akakooza. Obu yaabaire ari omu primary SK akakora ki? Tukabuuza ow'ekitiinisa omukyara Mugyere naruga kuwaana namara Denis nawe tukamanya ekyakumanyisa I mean so the leaders the leaders then Nayenda kukibuza neza kukibuza question one time tukaba turi omu social center okitinisa omukyara Sarah Musumba yatugyerega in a mode, in a question mode agira ngu western mwatuzariranga abakulembeze mugyende munyebarize ba maama wanyu na ba shwenkuruza wanyu bakabatuzarira abebembezi Yayo Kategaya, yaataho Omushega, yaataho Major John Kazora, yaataho Late Kanyomozi, Winnie yaataho Byanyima. Augustine Ruzindana, yaataho Winnie Byanyima, yaataho Na but Museveni. eh, I don't remember so. Yaataho byatiire abo boona. So finally yaabuuza abo ababaziire bakaze What went wrong? and what went wrong. Did they mold others? But now material yakazo yakakooza can it mold another one? So nkoku wakigamba surely we are, we are having a problem. Webale munonga Amon. Uh, wareetaho amanya mushega uh, obu yabaire I was in my primary I was near Education. yes aka nakira kuraba omuka okireba emotoka ya East Africa Eh, EAC TDS, yeah. you really feel like ngu yagaruka nkahi aha kyaro Yes. you feel a person but right now uh, no in fact niwe wangambira ngu hariyo namara hariyo because me, me And, I and, knew and, even and, an international, because and, according and, to an what I'm international, seeing an international politician. Yes, because Sato no, would- not would- knowing would- them, not knowing them. I know them according. I know them according to the product they produce for us. Exactly. Yeah. I cannot know Obama when he's down there not doing something. Nimanya Amoni nk'omuntu arikuza aha kyaro akabagabira omwani. I cannot know you waaba noza hariya okarya ebitookye okabyama okakora ki I cannot understand your name. Bariya nabo You kubatera mold your name. Mold your name turikore ki? Turimanye nikyo ninza nkakugira ngu Information. omu assembly if we are saying the nanka the organ of East Africa twatwinemu summit twinemu council twinemu coordination committee twinemu secretariat kwonka egyo eshaaha nimanywa omu ministerial but yarankayo I'm not seeing what they are giving us nka NRM yanegira ngu abantu bayo mukaaga bagarikeyo I wish Baabagira babanze baatuteera lisiti ebyo ebi bakozireho so far then we choose as Ugandans tumanye ekintu eki bakuza kukora ki. Even me nimbaasa okwemerera ngire ba MP bangye Rukaari na Nampaka ngu teerera nanka because I'm seeing sense but I've not seen what they have done so far. N'obu naakugyenda omu bitabo na na waareeba number of times ezi bagambiire omu parliament they are there. Nooreeba mostly Kenyans na na South Sudan erigireho recently they talk a lot Okay. in the EALA assembly. Where are we going? Are we producing quality or we are just producing money minded people? Where is going Uganda to be in the next 5 years East Africa yamara kuba accommodated? Nicholas nituza kutandikira aho. Ashatu n'ishatu zaringa omu shaaha yaitu ya kataano. Yagira ngu ngambirira Douglas ngu ahamize aho NRM necura n'encura zaara yenyine. You can't expect any profit in it. Prima kuruga omu Kiswahili. Reka tuhumureho kakye nitugaruka. Runyankore Karugumi. This is GNTV, releasing life. Management ya Good News Television hamwe na Bishop Silas na Nicola Tayebwa nibeeta abantu mwena okwija aha mukoro gw'okusiima Mukama n'okujaguza emyaka ebiri omu buheereza. Manya bikaba bitoorobi niyo nshonga turikusiima Mukama turikugira ngu Ebenezer naaha naiwe. Ebiro by'okwezi abiri na bishatu by'okwezi okwa mwenda 2022 okutandika na shaaha ishatu z'akasheeshe aha King of Kings Church Kamukuzi omu rurembo rwa Mbarara. Mwaburawe otaferwa abeshongozi baawe, ba purezenta baawe abakundwa kandi n'omugyenyi mukuru Ow'ekitiinisa Michael Nuwagira, owa baingi barikumanya nka Toyota na Team MKU. Ninza kugyezaho oku kirikubaasika kureeba ngu naahikiiriza n'eija naaba naine okushemererwa. Kinayu kinyumira whether it is katogo, kikomando, Rolex majasatu, nyanya mbisi. Man, wherever I am, I enjoy Kinayu with your TV channels on my phone. Enjoy a new world of entertainment with over 80 TV and radio channels, plus movies from wherever you are. Download the Your TV Channels app from your app store and enjoy 30 days of free streaming with MTN. Yo TV channels. Otwire nooyebuuza obu waakubaasa kutwara omwana waawe akagyenda n'omurembe? Eishomero ni rimwe ryonka, Sedes Sapientia Academy, Rushere, Kiruhura. Baine byona ebikwetengyesa kushoma nka library y'omurembe, computer laboratories, science laboratory, school choir y'omurembe hamwe na scripture union. Eby'emizaano nibabikwatisa amaani. Faamu y'eishomero erikuhwera kurya kurungi kw'abaana n'okushoma eby'obuhingi n'oburiisa. Amaizi garikumara. Eki oraakore, yekwatire Cedes Specious Academy erikushangwa omuri Rushere Kiruhura. Okumanya ebirikukiraho teera enamba z'esimu ezi, ziro mushanju mushanju, ashatu n'ibiri, 19, 87, 2. IKEA. This is GNTV, releasing life. Ah, tabaruka yokwe mutahi wangye omukahuuro za bashatu na mushanju nzaninga omushaha yitu ya katano program omushana gw'eby'obutegyeki. Ah, Mr Innocent, thanks for the show. Ask Mr Obama to tell us the goodest government school in Bukanga. Naza kukwereka mu goodest ishomero erirungi eriboniire omuri Bukanga. Buyondo Moses. I want Obama to tell us the good things that NRM ER members have done that are beneficial to our country that has made them to be re-elected. What if some were non-performers in the last term? Maybe, but to me it has not helped me much. Douglas and Amoni, thanks for speaking the truth. Dora Kruger Campus. Kandi ogu yagira ngu Douglas was like these DPs, UPCs. Ngu tihaine eki bari bataine opposition. I would wish to ask Amon to give me what Muntu put up in Yara and Mushega during their period. Kandi nje ebibuzo mubihurira byagira ngu this is Edward. This is Edward Enyanji from Rwenjeru, Biharwe. Convey my greetings to all panelists, especially Douglas Ibingira. Tell him that we are behind him. Even our boy Luis Rubongoya can be a good representative to Yara. This is Edward Enyanji from Rwenjeru. Congs to GNTV upon reaching 2 years of service. Hati Obama akayasheka. Yebare Edward Enyanje kuruga omu Rwenjeru, kandi abantu ba Rwenjeru biharwe. Nitubeeta ebiro 23 n'izooba ry'orwakataano okwija hanuya aha GNTV baase kuba nimusiiba niitwe, tushemererwe, tusiime Mukama ahabw'okumara emyaka 2. Omwana akakukora yahisa emyaka 2, okora birthday, kakukora omugaso omwaka, okora birthday. Ahabwaki niitwe mutakutusiimiraho buzima? Puroguramu egi nayo yahisa emyaka, neeza kuba yahisa emyaka 2 omu buheereza. Nicholas. Yes, nabona munonga omwami Innocent. Nanye kanyongyera itafaari akweta abantu boona kugira ngu orwakataano reka GNTV tugisiimise amaani. Twena nituza kuba turiyo. Tiimu ya Munyamagara Gawe yoona Tiimu neeza kuba Munyamagara Gawe yoona neeza kuba ariyo. Abashaho boona mbakuba bariyo, ba youth ba Kamukuzi mbakuba bariyo. In fact, ba youth ba Mbarara City boona mbaza kuba bari hano. Chairman wa youth yagamba. Yes, webari munonga mwami Innocent. Twaba tukiri aha kintu kya East Africa. What have we benefited as Uganda? As Uganda. Kandi nkiitwe nkanye omunya Uganda, what do I benefit? So kuruga okuba nogamba wano jangu abamemba ba parliament abakusinga omuyara tibari qualified kuzayo. They might be having books, but yine okwokuzaara abaana omuka yaawe, omusika nomurondera aha bigyere ninga nomurondera aha mutwe. Nomurondera aha mutwe aijuru. It's what we need in EALA. Rwanda yanebaasa okusindika product, Tanzania ekasindika product, Burundi ekasindika product. Why is it that Uganda, we are making EALA not a big item? But let us stop making it a dumping site omu bantu abokuba bagwire. Omuntu bamwanga aha kyaro, why do you select okagira ngu niwe orakore ki, niwe orateyo? Let them come back, babanze bateboringe ebintu ebi bakozire ki, ebi bakozireyo. I've been talking to someone in Kenya. They say for them, they are focused aha kintu kya EAC, that is going to be East Africa currency. Kandi abo amagezi gaba member states abokurepresentinga Kenya omu East Africa nikyo kireetiire Uganda yaba enyoro. We have not yet understood it as Ugandans. Esente bazigariizeyo kugira ngu zifune value because of the other people. Bakagira, if you want to make East Africa currency, let it be Kenyan, period. Bakikomyaho. They never thought any other round, but for Uganda tibaragarukira. Why is it that Kenya eriyo nekora ki, eriyo negamba esente ezi nka Uganda ekeshemeye kwiza? Why is Kenya doing this? Tumanya what we are supposed to do. We start exporting the high quality, what they need. If they gave us market, ahabwenki we are giving them raw product? Otwara ebicoori. I was surveying why Uganda products were being rejected in Kenya. Naza kushanga ebicoori birikuteerwa enjura, they start being, they are underqualified, ekyokuza kureeta toxins omu magara g'abantu, barware cancer. Let us teach them how to prepare those maize nk'abanya-Uganda. Tureke kwiza hano tugire ngu market borders zigwire. No, what market have you opened for the Uganda product? Ekyo nikyo turikwenda. Egyo eshahana na Congo eizire bwa hati. Ezo nibazeeta terms of trade. Yes. Na Congo eizire bwa hati, it is saying nibenda capital city zenkahi? Ez'Kinshasa. Uganda eryagari. What are we going to give it? Information. Naba ndikwenda ngu munywani wange ogu international analyst abakuba yateera ebituri munonga omu babaka biitu abutugariire omu paramenti, kikabire kiri kirungi yagambira abantu ati baka ati paramenti ya East Africa ebiire eshemereire kukora ebi, mbwenu bigiremire ahabw'okuremwe ebi babire biine kukora, ati babe batakirigarukayo. Konka ndeeba nakiguruka. Tagamba Information yakahura. Nakahura. Tagamba baremerwe ki. Reka nkagarukemu, reka nkagarukemu. Wangira ngu yo ninteera ebituro omu paramenti ya East Africa, the other one is bigger than me. It is bigger. Tingagiteera muki kituri. Ekituri enkukikuteerera, ninkiteera omuko wangye. Our members. My members, I have to cry for them. What have they done for Uganda on terms of East Africa level? Nikyo kindikwenda nakugira ngu. Mugambire ngu Tammy yaziwa ari deputy ari speaker wa EALA bakamuteganisa ba judge dawe kandi abandi bakabatwara emyaka etaano. With Obama we wanted to do these things not on, or not on, the, on a political note, not on a party note. Mbagira ngu kumurwana owanyu Mwafukaana nimuhika nimuhika aha rurengo mukora ki? Mwikirizana. We have to agree on this. Obama egi eshaaha waaba ori omunyeeto, you're talking here but not every youth ngu naagambira aha TV. Not every one. That means you have the quality, number one quality y'okubaasa kwemerera omu East Africa. Legislative Assembly okagamba ekigambo kikakora ki? Kikahurwa. But not taking someone who is going to be in luxuries, okurara omu hotel nungi, akabyama gye, akavuga emotoka nungi, security emuri aha mugongo. Recently tukaba tugiire kuziika munywani waitu owatwegyeiseho some of the political matters, Omuzeeyi Kashaija. Nkareeba ba member ba East Africa what they know n'okuruga omu motoka barikugira ngu bate amakooti. Not even a single speech aha rufu rw'oha? Rw'omuntu mukuru nk'orwo. I was expecting to learn from them so that I can get affiliated kugira ngu nkore ki? I stand, but I said, hey, I have to first learn and I understand because I'm not seeing the future. Wakiri. Now, we want to know what have they done before you made them go, even giving them the stamp. Mubaire mushemereire kubanza mwababuuza what they have done on that East Africa level. Na Rukara yaanabaasa kugira ati nyowe tinkuziika timurandonzire kuziika No, ati owa East Africa no expectinga kumureeba aha rufu aha No, I saw them naakugira ngu nkabareeba they were there because that one was a friend to them kwonka as an East Africa legislative member of parliament You should not have done what happened anyway okaba otariyo you, you can speak like that ahabw'okuba okaba otariyo but what is the main point what is the incense or what is the use of the Ugandan ab'okuza kugyenda omu East Africa parliament baza kutukorera ki or what they no not borekire kugira ngu kwesimba N'obu yaakuba ari innocent, nimba ndi in charge weye yaaba naaza omu EALA because I have to understand what is going to delegate for me. Ku yaakuzayo akangira ngu endangamuntu yangye nahika aha boda bagiteere ekituri batakanyikiriza, would I be benefiting? I would stop moving. But right now eki turikwenda, we need those people who are influential, who have studied East Africa Community Assembly, bamanye eki barikuza kukora not to just sit. Yebare Nicholas. Yebare Twijukye Nicholas, international analyst. Douglas. Nyikiriza nyebaze abatusindikire obutumwa omu nshonda zoona. Mukuru wangye Buyondo, omuhagizi waitu mukuru Dora Kamukuzi, na Owa Rwenjeru. Owa Rwenjeru. Ngu bakurya enyima, bakurya enyima shonda. Owa Rwenjeru ku yagamba ndeeba Obama nomanya Yagira ngu akurya enyima nayebuuza akurya enyima kukora nayebuuza nimuza omu kishaka ati kurya enyima kurya enyima n'obutumwa Nti, mbwenu Obama kubuterera ekiniga nayebuuza obutumwa just kubuterera nayebuuza nayebuuza nimuza omu kishaka yashoma message Obama yanena eriino Yarikushera esaano. Yagira ati nkurya enyima nayebuuza Nenda nimuza omu kishaka kubasiima ab'okusiga obwire mukiriyo nimutureeba. Nicholas webare kandi Nicholas orujungu oru yaanagamba indeed is an international analyst. Naahurira orujungu hati oyegire n'ebi ebigambo ebi ebizibu vocabulary sibo ogyongyiremu amaani indeed naikiriza ngu ori international. Kuza n'omu parliament ya East Africa. Really naikiriza mukama wangye kwonka on a serious note webare okwana ahabw'okuba kw'okuba ori omuntu wa NRM kwonka ebintu waatandika kutaho garubindi ezihikire nyowe ninkwebaza kandi ninkusiima. Nicholas nkaba ndi nawe Obu naabaire ntakashemuukire omu nrm, kwonka nyowe ku naashemuukire naamutsigayo. Mbwenu Okareeba omushana nari omwirima. Mbwenu nk'oku naareebire omushana eki N'omuhendo nkushabira ogwe. Noomwa okurokoka tikurikwaho ekyokureba church zituura ziigwire. Ku naareebire omushana ninsha mpenaki nawe Nicholas agureeba. Hati nk'oku yaatandika kureeba ebya East Africa, agureebera kimwe arugayo amanya ekizibu kiri ekihanga eki naaningambaho. Because byona byona ebi yaanaagamba byona still ku okuza kubyetoorooza. Yaanaabuuza nibazayo bata, bakozire ki, kandi bakozire ki baine eki bakwatsire, bakozire ki baine abasindikire. Hati ekizibu ekihango ekyo nikyo yaanaamiisinga okukireeba gye. Hati tukarugayo tukaza aha sayidi emwe nyowe na Nicholas tukatandika kurwanisa. Abakutureeba noomanya Innocent egi TV mbaire ntakumanya ngu eine amaani maingi gatyo. Almost buri izooba ninfuna abantu aha muhanda na n'ahinkuba ndi bakungambira enshonga zaabo oku bakutweba na n'ebi tukugamba. Abamwe of course harimu abatakareebire mushana nohurira nakugira ati kwonka Museveni okamwangira ki? Hati amisinga point ey'okugamba wateekateeka ngu noyanga Museveni nk'omuntu. Ondiijo akugira ati kwonka NRM ekakukora ki? Hati amisinga enshonga. So until abanya Uganda we realize ekizibu eki ekihango, ninza kukyemphasizinga Innocent kandi niinyenda onyikirize. Until we realize the problem, eki rubyamira. Not problem is a crisis. Eh, aha. Because omuntu ogwo ou naakugambira takubaasa kwikiriza omuntu n'obu okuba oine obwengye. Noomanya ijuka ka yaakozireho statement ngu we n'obu okwija omu omu parliament otaine magyezi oba ogwejegyera kwonka waaba noija ashaayo akaruuru kwimuka okahanika omukono. Bakakugira ngu ebya NRM byona ebi yaasharamu ijuka ogumire ogwejegyeire. Byona NRM ebi yaagamba noikirizana nabyo ngu ee. Ngu ai, ngu iwe takwineho obugira ki? Buzibu. So that very person iwe abakutureeba, ya yagambiire that very statement, takubaasa kwikiriza kandi kugira ababaka omu parliament eya East Africa abarikukora gye ninga shi abarakora aha nshonga z'omuntu. Okumanya ngu tukahambwa, naningambira buriya ndikutandika ngu na parliament yaitu egi erikuza kutoorana abakuzayo, yo yenyine eri fake. Terimu abantu abahikire abari genuine abakusaasibwa enshonga z'omuntu. Ku yaareebire ijo parliament egyo erikwija, abantu ba Bunyangabo bakanga ow'ekitiinisa yaaba ari omu gavumenti ye ou bakweta Adolf Mwesigye. Bakagira ngu emyaka ei asaavingire obwo akaba aizire na Museveni kwiha atandika omu bakukora omu constituency assembly. Akaba aizire nawe. Ija ija omu karuuru akaijo. Akaba ari na Minister wa Defense. Manya nikwo abaire minister obu in very many dockets. So abantu ba Bunyangabo bagira ngu nga minister waawe obwire obu tumureebireho tubumureebireho twakweshengyereza mutware itwe titukumwenda. Bamuteera akaruuru. Kwonka President Museveni ahabw'okwenda omukono gwe ogwo ogw'obwenda obutenda kukorera abantu, yaamukwata yaamutwara omu parliament abantu baingi tibakukimanya yaamuha okusa is now a clerk of is now is now a clerk of parliament. So nikimanya and a clerk of parliament Imwe abatakukimanya, aho President Museveni nawe nayenda ngu agume omukono gwe naranzya omu parliament ni ba member ki ba parliament abakwenda kukorera abantu? Ni ba member ki ba parliament abo abakusaasibwa omuntu wa buriijo? Ni ba member Yes! Innocent that is the reality. And we must tell because itwe abakuriire omu maka g'ediini nibagira ngu ekibi okireeba omu maisho kigambire. Evil neeguma eri evil. Innocent niinyenda kukugambira ngu ku haraabe hariho omuntu ainiize abanya-Uganda n'omwebembezi waitu, ekyo ninkigamba ntakukisinsina, tikugira ngu nimwanga nk'omuntu. Innocent ka nkugambireho scenario emwe imwe abakutureeba, aba abu nkubugana bakagira ngu niinyanga President Museveni. In 1999, nkaba nyine emyaka ndikuza kuhitsya emyaka nka ikumi. Mwaka gwa 1999, ninyijuka hakabaho enjara rwaranda omuri Bushenyi, nk'eri enjara y'amaani webare Amon nokimanya gye. Kwonka ninyijuka okumanya ngu eihanga rikaba ritakihikire aha mbeera mbi munonga, ku baabaire bagoya obuhunga omuka, aha shaaha y'okurya bakaba bakinga orwigi batakayenda ngu hagire n'ayaatureeba niturya obuhunga because n'okukimanya tukaba tutakukimanya ngu abantu nibarya obugira ki? Obuhunga. Bakaba bakinga orwigi, nyakwenkuru agira ati mukinge orwigi bantu mwe, ahabw'okuba okurya akahunga kikaba kiri nk'ekihemu. Obwire obwo akashaho ningira kakaba kari nk'aha 5000, akashaho k'obuhunga. Ahabw'okuba tihaine yaabaire naabugura. Abanya-Uganda baine emere yaabo, abanya-Uganda barikweyagara. Baine muhogo, bakurya ebitakuri byabo, bakurya ebitookye byabo. Kwonka eri izooba hati na waatwarira omuntu ya kiro y'akahunga naayebaza. Aku twabaire turya twesherekire. Because tukaba nitumanya ngu akahunga n'emere y'abasibe. N'emere y'abantu turikureeba abasibe bakamanya ngu abantu abarikubi nikwo oku baabaire nibakora ki? Nibarya. Kwonka hati waashanga ngu na n'akahunga okukarya hati n'embabazi. Kiro y'akahunga okugifuna, mani ninkugambira oku musiisire eihanga eri Obama hurikiriza. Ihanga eri oku murisiisire hati abantu niba na n'akahunga kenyine aku baabaire barya bweshereki hati naakugira ngu na n'okukabaasa tibakikora ki? Tibakikabaasa. So mwaba mwahitsya aha ihanga aha level egyo, tindikubaasa kwija aha kandi nkaba omwe omuri kuba kubasiima. So eki naakubaire niinyesipekitinga omu ba member baitu ba parliament, ninka hamwe n'eki yaagamba, n'okubuuza what went wrong? Abajwekyerwa abaabaire bari abajwekyerwa tibakiri bajwekyerwa. There was a time iwe abakutureeba ahi MP ninga minisita yaaba aija akemerera aha ishomero ryanyu eri mwine aha kyaro akabagira ati naabaheereza ekizimbe ekyo kyombekwe. Akabagira ati ahabw'enki toilet mwine ezitakumara ati naaragiire and indeed omu kasheeshe Innocent na n'abinyina bikatandikirwaho. Eri izooba na minisita nomushanga nawe azingire omukira nk'embwa yareeba oruziramere azingire omukira omu maguru. Webare. Minisita takibaasa kwigura na kataapu ak'amaizi. Minisita takibaasa na kugura nangu tanka butanka akagiteeka aha ishomero. Obuyinza bwona bukakwatwa obwa ba memba ba parliament ogu obu yanagira ati noreeba nka MP na akushobera hati shi bakaba nibagamba aha rufu rwa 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 Kashaija bagambe ki? Nabo omanya embeera nimbi. Mperize kubugana MP omwe nkamperize kubugana MP omwe yangira ati bantu mwe mutusaasire ati niitwe embeera abashaija ei bakuturabyamu ti nungi nti kandi niimwe MP yangira Ati esente ezi ndikuteeka omu karuuru, esente ezi bakumekinga shuwa ngu naateeka omu karuuru, n'obu ndikuza omu parliament tindikuziihayo. So nawe hati nikyo orikureeba ku akuba naatambura, emotoka ebirahuri abiteeka nkahi? Ahaiguru because esente ezi yaataire omu karuuru, kuriya takaziihireyo kandi na nakunuuya omu bateezi b'akaruuru ahabw'okugira ngu Gavumenti ekasigisibwa byona ebi yaakubaire eine kukora, eyaakubaire neekora amashomero, eyaakubaire neekora amarwariro, eyaakubaire neeteekaho environment tukashanga tutarikunyigisiririzibwa such that waareeba MP otaza kumushabiriza na n'okumwirukaho. Hati MP nawe ku akureeba agira ati owaaye omu constituency tindakore ki? Tindagarukeyo. So finally, we must deal with the biggest problem. Eki tindikukishereka, tindikukisiisina, Obama oba one na maino ganene, the problem of Uganda ni President Museveni, then na naitwe abatakarangize ekizibu kyenyini tukakimanya ngu ni President Museveni. 56 nizarenga omu shaaha yaitu ya kataano, Mocius ayebazibwe yagira ngu ndi naimwe ari aho omuri Kazo. Karuhanga Anna, am watching you live from Kasese. Yebare. Obama. Eky'okubanza niinyenda kusiima abanya-Uganda abateire akaruuru, millions of the people bakaronda gavumenti eri omu bwebembezi kandi hati waaba noohurira omuntu naakugira ati ba MP abu twine tukaronda ba busha, nikimanyisa ngu naamanyisa ngu n'abantu ni ba busha because abantu nibo baabaronzire Obu baaronzirwe. baabaheereza emyaka etaano bariyo nibakora tibakaremirwe bariyo nibakora emirimo yaabo. Information Point of kakye information. Nicholas. We want tinkwenda Obama Oyangise batahi baawe abanya Uganda. This is a clearity. Abantu ba buriijo nibateerera ba MP. Ba MP bateerera ba East Africa MPs. Stop saying ngu abantu ba buriijo. We, we want, let us speak the truth. And the truth Noba shall make us tugambire oku free. bari Please. bateire akaruru. Tukwe. Obama. Takumanya orutaro orwabaire ahagati ya Kangwagye na Just Nebyowaabo. just Shania kugira ngu yananda kugamba just kugamba kyonka kwonka hariho omugambi omwe tindamugamba eiziina abakutureeba bo bamumanya yagira ati paramenti yenyine egi ei twine aha ati tiharimu kantu ati tihariho abakureeba TV bagireeba hati oriyo ebyakuinfominga tarikubimanya Me what I'm informing. East now Africa level. now Okay, Obama, Obama, Obama aka submission Now abanya Uganda nimbasiima mukateera akaruuru. Mwaronda gavumenti eri omu bwebembezi hati etambwizeho akaire aku etambwizeho kandi eriyo neekora tekaremirwe. In fact tihaine MP ou ndikugira ngu yaaremirwe, abaakozire baakozire, abatakakozire nabo ningira nibaza kukora. Kandi obwire bwabo nibuza kuhwayo buri bwanyima y'emyaka etaano nikyo tugirira akaruuru nari akacencuzo. Oraabe akozire gye, abantu nibamwongyera, oraabe akozire kubi, abantu nibamwihayo. Nikyo gavumenti nungi ya NRM yo niyo emitwarize yaayo. Nitwija kuza aha omu karuuru, aba aba Nup nibeesimba, aba aba Anti nibaija kwesimba Mugisha Muntu. Hurira iwe, ba me out of all members of parliament abu twine omu parliament, tainemu MP n'omwe kwonka naakugira ati ekibiina ekiine ababaka abakukirayo obwingi hati mukaronda kubi. Hati who is fooling who? Abantu bakaronda NRM eriyo nekora. Mugisha Muntu yayezimba n'ababaire nibamuhagira barabani b'aba paramenti ku bagiiremu baagwa. Tariyo n'omwe. FDC terikusiga 13. Hati noona ogambira ki abantu? Niinyenda kusiima ekikuntangaaza n'abantu ba opposition ebeeyi y'ebicoori ku erikutemba bateera enduru ngu yaatemba. Ekishuumo bateera enduru ngu yaashuuma. Obu yaanagamba Douglas munywani wangye, naamubuuza nti ebeeyi y'ebicoori kaabaire nooyenda ngu bigure zingahi? Because hati omuntu wa Kamwengye, omuntu wa Biguri orikusiiba omu musiri ahingire, ahabw'enki imwe nimushemererwa kiro y'ebicoori yaagiguza shilingi bibiri? Ku araabe hati nawe naaguza enkumi ina, nawe kaaguze abone aha sente. Iwe noomanya ebeeyi ya fatarayiza? Abantu nibafayo nibahinga ijo tukaba turi aha aha TV ebitookye bikaba nibigura shilingi bitaano aha nimuteera enduuru ngu ebitookye tibyine katare manya bi hati ebitookye byahika aha mitwaro ebiri hati nimwe muteera enduuru erere hati niinyenda kubabuuza ebitookye ku biraabe bitembire ahabwa season ahabw'okuba n'ebyibura kandi buriya nikiba kiri ekyanda biba biri bingi Bitiine katare. Hati abantu ba opposition n'okubuzabuza abantu noba orabikushobera. Obuhunga ku buraabe nibugura 5000 ahabw'okugira ngu ebicoori hakabaho omushana. Museveni yaaba ari Mugisha Muntu we akaakozire ki kugira ngu ebicoori bigure ahansi? Tu nyowe nimpagira kugira ngu omuhingi nawe aganyirwemu. Niinyenda kuhabura abahingi abarikureeba egi TV n'abantu boona abanya-Uganda boona abakunda obuhangwa bw'ensi, muhinge emiti enjura egwire, Mufeyo muhinge emiti ahabw'okuba twahinga emiti nikiija kutuyamba omu biro bya nyentsya. Niinyenda kusiima abahingi abakoriise omugisha ogu ahabw'okugira ngu enjura egwire mwahinga ebihimba ijo kandi za kashumba okwe na za ngarama nashanga abantu muhingire seriously nimuruga omu ruhuzi rw'abantu abarikwija aha ma TV kubabiiha. N'obu erikuba eri gavumenti ya Museveni terikwenda kuhingira, terikwenda kuheera mwana wa fiizi. N'obu erikuba eya Besigye tarikwenda kugabira sente, tarikwenda kuta mu irwariro, tarikwenda kushashurira mushoro gwa TV. So okuba gye kwawe nooteekwa kuba oine eki okozire kureebeka ngu wayiha omu bworo waaza omu bugaiga. Waaba otakozire eby'okugira ngu gavumenti ebyo tibiine kakwate muruge omu bubuzyo, ekikuru mukore, mukore entunguuka, ohinge, oguze, oryeho, ensi egyende omu maisho. Haine owabuuza ekibuuzo ngu omuhe amashomero abiri omuri Bukanga. Niinyenda kusiima niinyenda kusiima DEO w'Isingiro ow'ekitiinisa N'omukabiri nkuba omugambire, n'omukabiri ow'ekitiinisa omugambire. nkuba niinyenda kusiima ahabwe okufayo oku ofiireyo aha mashomero ga Isingiro okuruga kare na kare itwe Isingiro tukaba tutakareebaga nk'eishomero nka Bukanga Secondary School, nka Kyanda Secondary School, nka Isingiro Secondary School garikupafominga gye okagashanga nago gari omu mahurire. Waaza omu za primary schools, yes. Okay. Okay. Webare munonga mutebeekanisa wa puroguraamu ahabw'omurundi ogundi. Ka ntware omugisha ogu nsiime abareebi ba GNTV boona ahi bari, na munonga omu rurimi orwaitu orwa burijo abu turikweta usual suspects because ku nkuza aha TV ntahurira message ya Dora, aho mangu Dora maybe ntandika kugira obwoba nkushana nashasha, waaba otahurira message ya Buyondo ogira oti shana Buyondo nashasha. N'abandi boona abariho n'obu ndiyo ntaabamenshoninga amaziina yaabo ba Seezi Muyambi abo ba Yebazibwe. Mwebare munonga eki murikukora kuguma kutuha morale y'okwija. Hariho n'omwami Ruzinda ari Na Ruzinda, wa aha. FDC. Munywani wangye hariho owaabanza kubuuza ekibuuzo kya ex officials. Systems zaaba ziri clear, Abakiga Abanyankore baine efumu ngu obu entaama yangye ebuzire, nibwo embwa yaawe neira orwoya. Me I have no problem. I have no problem. Who is an ex-official going to parliament on, on an ex-official role. But again, omu matters ezikuaffectinga eihanga, ex-official gwe nabura. Tindamureebera kugamba aha kufa kw'abanyakaramoja. Tindamureebera kugamba aha abaana baitu abakugwa abakugwa Juba buri izooba nanka Elegu boda. Hariho n'abakwatiirwe Dubai. Eh, Tindamureebera aha baana baitu abakusindikwa omu modern slavery Dubai omu myaka 37. Iwe hurira, 76 na 74 Dubai eke ekeitsirwe enjara twagiyamba. Amin But niwe now yabahaire obwa obuyambi. Amin niwe yabahaire obuyambi bw'ebyokurya. That's right. But now waaba okwenda kikumi Noza Dubai omu modern slavery and and we come here and bra and and tuteere engaro tugye ngu ba Obama mukozire. Tu nyowe hariho ekintu ekikunshobera banywani bangye eki ntakwenda tu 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 dwellingeho munonga nareba munywani wangye Obama akusiima ngu government ehaire terms ibiri. Beitu obu muha ba members ba East Africa terms ibiri, members ba parliament ba Uganda bo ahabw'enki mutazibaha? President w'eihanga we ahabw'enki mugira ngu ategyeke mpaka last? And okahuduwinkinga. Nahurira munywani wangye Obama yagamba aha kya uniting. How do you unite when you have divisive politics omu ihanga? Imagine, ati ati nkubuuze, ati nkubuuze, aku answer yawe ekyo kibuuzo nikikurenga tokukibaasa. Nimbuuza abakutureeba. Ah, nimbuuza abakutureeba. Because take an example, Aba members bashatu ba opposition ninga abu bakwetsire aba opposition abu NRM eteireho isira ninga abu abaganda bakweta okuwandurwa edusu. Twine ebigombe mushanju ebiine abebembezi omu parliament. All the seven political parties by the protocol bakabira kufuna representatives. First, kwonka ahabw'okudividinga ngu mindset ya Douglas n'eya Amon ereebe ngu Jema yaaza omu, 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 yaaza omu NRM nibaagira Katereka. Hati we ekyakureeba n'okuteera omukago gwa nanka Front for Transition kugira ngu batwire bakuza omu Jema offices. Hati ayakiire akatereka abadividinga abereka ngu hati Jema timwakigye timutagaruka kugyesiga mukakorerayo activities zanyu. But ekitiinisa omwami Museveni oshangire tukukureeba because ezo nizo politics ezi otwire okuzaana. Okuha akatereka you, you deal with him on your own. We, we shall also use the like, Jema offices for, for the cause a big crisis of getting you out, I mean, of getting the country out of captivity. Then nareeba banywani bangye bagamba Inaya yarumba acha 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 nanka Inaya yarumba nahurira munywani wangye yagamba aha quality of education. Ndebera okitinisa munywani wangye Mao yatandika nawe kuteera kuteera ebitamatama akutugambira aha parliamentary democracy. Basebo na banyabo parliamentary democracy egyo eyimukuhurira It is practiced in South Africa. Na president nobu yakuba atakumanya kuhandiika eiziina rye. Coz tukareeba ekitiinisa omwami Zuma arikwebembera eihanga under parliamentary democracy. Akaba atakumanya na just kasita bo bagira ngu hati nanka oba bakukiriza omu ki- omu ki- omu kiyungu bo bagira ngu parliament ba members of parliament bakwa they don't care. In fact n'omukore n'omu n'omu bakwirukiraho munonga tibakwetaaga na kumanya qualification. So nikireeta ki? Abantu baitu abakubaire baine take an example eh, nangwa ninza kuha ekigambo kya munywani wangye ou nsitami nawe. Obu yaabaire ari very hot omu politics, akakwenda obwa kansara bw'endinzi. Baamuteera nk'abakuraaza omuriro gw'ekyanda. Hati yaaza kusigara kweterera kwetorora omu TV kuteera akerere ngu bagaruke bagire ki? Ago n'amazima. Bamumanye. Ago n'amazima. Ago n'amazima. So hati the Obama, the useful Obama of then is not the Obama of today. Kwonka bakakutamisa politics. In fact, I wonder waba okubateerera akadingiri ngu bazine. Webare munonga. Ekyamuheru as I wind up ekyamuheru nanye mpurira munywani wangye akugamba aha members baitu ba parliament. Take an example. Other countries Rwanda, I mean eh, Kenya, Tanzania, abu baabaire baha ekisanja kyabo ahabwa unity ei baabaire baruga n'omu n'omu nsi yaabo. Bakabaikirizana bagira ngu mwenda hati oku turi aha bataano twikirizane ninga bana bataano tugira ngu aa Innocent niwe oratujwekyere kuheereza speech owa, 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 owa Bishop Silas. Kandi hati ahabw'enki Nicholas akuruga enyima ati aa tikankurabe enyima iwe rugayo? Because Uganda kumanya ngu members baitu ba parliament actually na munonga aba EALA nibashwaza eihanga bakabaheereza na term y'emyaka etano yabarema bagirwaniramu. Reeba ziwa riri omu kooti munkyankarinye reeba Captain Babu nacwisa ebiti amaino mutisisiire eiziina reeba manya ki ngu bariyo bakurwanira just obwa sipiika bwa EALA. So Nicholas yakubuuza value ya members ba parliament omu EALA surely you must ask yourself. Owabuuza ekya Mushega, Mushega akari akari secretary owa East African wa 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 Twitter and ebi yakozire na modifications ezasigaireho nizimanywa. Waaba otakuzimanya ogyende ozironde, you google down ofune East African Legislative Assembly na East African Treaty ezikwereke. Bamushega, I mean bamugisha muntu much as is no longer my, pre, my party president. Kwonka tinkwamya ngu haine omunya Uganda akubusabusa omu bwebembezi bw'owekitiinisa omwami Mugisha Muntu. Because this is the guy owasigire yatereza nakakye kakye kakye aku UPDF ekiriho n'amateeka g'omwami General Muntu. Ahi yarugire mubareta ba commanders abakurabyamu eriisho niho kubareebera nabo bari aha ruguuto nibemereza motoka bashaba kiitu kidogo. I mean, so eihanga basebo na banyabo na munonga abakwikiriza omu diini twine okuba hard on evil. Ekibi n'ekibi tihariho kabi n'orubi. Kyona n'ekibi. So twine okureeba tukasitama tukanga ekibi tukagira ngu owekitiinisa omwami Museveni otegyekire kubi reka oshohore eihanga ryaitu turitereeze. Ekyo kakitereeze ku araabe crisis ey'eihanga ryona turimu the worst case scenario crisis ni political mismanagement of the country led by Owekitinisa Omwami Museveni. Webare munonga. Kasita abantu Nicholas bo bamuterera akaruru. Singa obarebe Omwami Innocent na na omurimo ogu twaba twine erizooba gwangugira ngu parliament ya East Africa etuganyirwe ki nka Uganda. So far, yes, so far nyowe omurangwa gwangye ningukiterera abanya Uganda. Egi parliament ya East Africa nitugyenda ahabw'okuba oriyo nooza kuzaara na n'omwana waawe naaza kuzaara na na mwijukuru wa mwijukuruza waawe naaza kuzaara. Nikiza kuba kibi twaba twahikire omu nsi egi eyaraganisiibwe Nonda kurwana shi. okaza kushanga ngu Uganda tekubaasa kushohoza mwebembezi ngu aze kutegyeka omu East Africa. Take a note on United States of America. Waaza kureeba ngu Chicago neeshohoza omwana, bakakugira ngu Obama akashomera, in fact you should be, you should assimilate on the person ou waafunire ki? Eiziina ryeye. Yes. What, what, the clarification what I'm giving you, toshembe kuba nooshwaza n'eiziina eri oine. Because Obama ku yaashomire nka lawyer, yaagyenda naagyenda mpora mpora Bamwiha omuri Chicago ari omuntu w'omugasho. Let us not hoodwink Ugandans kugira ngu batakakora ekyo eki bashemereire kukora. Omunya-Uganda nimuteerera omuranga, shomesa omwana waawe waaba okiineho kakye, hinga akataka kaawe waaba okiineho kakye, kora hinga omwani gwawe waaba okiineho kakye, nyentsya omwana waawe yaamara kugyenda omu education egi arugeyo agyende ategyeke East Africa. 12 nizo zarenga omu shaaha yaitu ya mukaaga iwe agumire aha GNTV ninkwebaza yebare kuguma naitwe kandi ningira nti reka tukwatagane aha izooba ry'orwakataano hanuya aha GNTV ebiro 23 by'okwezi kwa mwenda byahika n'okwosha nyenkyakare eriizooba nirwaka twataha omu rwakana actually ni nyenkyakare n'eizooba rya nyenkyakare so otakafeerwa ija hanuya GNTV Oije otusiimireho Mukama, oije obaase kuheebwa omugisha. Ba panelist nk'oku bareeba aha, boona nibaza kuba bariho kandi noza kuba nobereebera. Oreebe Douglas ogwe agambire aha TV ashusha gye. Douglas abantu baingi nibenda kukureeba. Abo ni niwe omwe. Ah, tukaba twine panelist waitu. Ah, panelist waitu tukaba tumwine aha, Deputy RDC ahabwa Rukungiri. Owahimbisibwe Wilberforce Ongomwe. Abamuhereire obwo aruga hanuya rugeho mwerebere. Ogaaniire nawe, omubuuze kimwe eki orikuba nooyenda kumubuuza. Ndi Innocent Aronitwe, muraare kurungi, Mukama abarinde, tukwatagane.